Kludung along solar project ki biji po alam kaching vai pona puthak LRNA lapen hadake do arat pen pherang ke mai kangni. Pini there po ni final cap ani langpher risonim soate rang amai phu sonju tok bilapen kludung arat pen langpher emisi constituency ke parlo kludung along solar project ki biji puke chedon dun thekte. Athe labangso solar project a survey mate physical demarcation nang ki biahut KAC pen munit nang chetoy dun de pin. Anparta circle office penta majokta nang chetoy dun de. Lasi lason demarcation nang ki bithap ke nitum kroy kre. Lapen KAC penta thang notice pusitame ave. Anparta ciri suri ingko along le along labangso solar project nang bikok te nilitum kludung aradatum konat lokidopo. Lapen kupi lokichupo pusi alangli LRNA amai phu sonjutok bipen pherangke amai along pachinipon. News Desk Report DK News. Nilitum kludung arat lapen langper isun sateran ahin pen nilitum Karbenglong Autonomous Council ake hai Dr. Tuliam Ronghang lapen nilitum DFULA MLA ake hai Bida Singh Ingling lapen PWD Board Chairman ake hai Longsing Tokbi lapen nilitum da kacheng honnai langper representative mate MEC ba nilitum IEM Muduram lekhya ke hai sara phantame nilitum ningaklong chorolo athe nilitum patumi hat jongpen kludung arat lapen LRNA atum akemang pon pen la somem dam pi konvensi pini CM sar nanga chotoy ateng pen pini dai litum long MLA ke hai dorsing ronghang lapen revenue IEM ake hai omosin di solang tumbang pen dakar kadoga vek kludung arat atum pen nangching wai linsi la solam thebang pini ajai mek nang thande kanglo je laso APDCL 20 bighas ke parlu ponji polong bangke kludung 20,000 bighas ke parlu ponji polong bangke ini tum kludung ahabar bangke ponpelu busi ini tum han lam thenang chakpon laso alam thenang ke chakpon long bangke lalo alang tum kapre kadin long ta long lilang bom laso ke lang along si dak bangta ko ansi allotment ponji ma pulahaya survey phansi kipincong pon chot pusalam theni tumhan jasemet lamchakang ci pipon tot herang kepen karjupona hut ilitum harokhat MLA dosin rampen ipupona teng blote dak patah mamasi jojo pengge claim ma tuma phan bangke cancel ji aku pipi kusi lam thelang li ben patang pon asia holo jongsi la son jongsi alangli kecicak pona teng benong si claim pon pun tuma hawar dak pen to mangke ningak long ben churu ponji bon tame jongsi jojo pen komani ang tan ben ke bang pen jongsi kota amenang cibidum kok penjong sidak lah ahawar long itum dak duthi bahawar arar tum hanung si sona pasung pondu pote la bang nitum arar pengge chong pon wekji Nale tum gachini pon teng plote la puson doma jojo jojo pendu pusi pu la si la bangge jasame ke mediang long bang non bang paklang lo muthelang tum bang cicini dolo la si jong si lason komani aku jojo ben claim pon do plote la ke nitum ben ke jasame action and pon wekji la ben rat ak chesong pathidung si do ponji ke bang journey tande pini nale tum la bangso franke me ke pha pon ke la bangke jasemet ke solar project ke puthak la si la bangso solar project ke puthak kupi posi klodung along nake do koklo asa puthak pachini ma ahok pe lopute solar project nang bipon kok ilitum ta kado ga vera ta ningarong ponangji athe laso adim nong dolo pe itum kado ga ve dak doba marat tum nanta ale awar sailong ponji muthe non bangki ili ka fere me pon me ala mangela helo jong si 20,000 bigha jong si parlu pondet puje dak haku ben ke do barim dak kado ga ve ke doba marat tum ke konalo bedam po kona kupilo ke chupo lahaya joini ben sila so ka fere me joini sini tum jasmet ke ake hai tuliram ronghang ili tuma Karbenglong Autonomous Council CM longsi pati bok pensi la soalam bangken nitum singwai ponang kok nilitum dak rong arat pen gaching kilong gache thanlong teng tote lason survey ba peni puke physically ta wangwe pin la lapen katum drone ben peni same la pu bangge ke bangke thanga knowledge abi laki jung adim langli pen adim langli det na hawar adim chinyam de pin pen silaki secretary ke hai mukul kathar ji pathek jung ma pusima thadam nitum mangke athe non tame iaro ta knowledge ave je dak APDCL etun demarcation nang bibom buke athe jong sel to knowledge do busonte la so demarcation gachi bialong bangke circle office pen amuni do beg nang ji asini tum na ke dam tang an tame dagarat pen chenglok kado ven tum tame ke thegun long an ke latum
circle office majok ta nangdun bangawi ilason circle office pen hanga amuni anju to indepin mandak la epidicial tumbang laha demarcation ang bitaban physical demarcation ang bitaban ken litum ke rong ro batum badak aha wararat tunggi nitungi manghumi melam aku lason bangke hang notice abe mini tumai product project the aku jong si ke bangji tangani yasun survey do bom lo te la nitum rong asor pen kadu gabi nitum team elarni pen tame chesong duji dak ethelam la bangso epidicial ke pa du yelong rong rat aphan notice pipon ma hang notice tawe katu mange jon non mange physical demarcation busi pubo tame laso physical demarcation along bangke ahok pet lute circle office men tamuni anju toy dun vek nangji aron teng puti lasi non bangke jungjung epidicial dun cepat hegwong wong ason si ceman det bino lada kupine kacerap thedung do ma alitum ini kahon theda mateng flote kahon theda mateng puti isi tender notice aklang epidicial pen muthela support klar daga bertan ni tumbang long lela